Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mes apprentissages de français de la 6e année d'enseignement primaire. Donc aujourd'hui, nous avons une leçon de grammaire intitulée la phrase négative et la phrase affirmative dans la page 80 et la page 81. Donc on va commencer par la page 80. Donc la leçon d'aujourd'hui autour de la négation. يعني باللغة العربية هي النفي. كيفاش غادي ننفي واحد الجملة. Donc on va commencer par ce que je sais. ماذا أعرف. Coche les groupes des mots qui forment une phrase. Donc هنايا في هاد لي مو في هاد لي جروب دو مو كاين منهم اللي هما دي فراز وكاين اللي ماشي فراز. دونك غادي نقراو ونحاولوا نشوفوا. دونك شنو هي لا فراز؟ لا فراز هي واحد المجموعه ديال لي دوني، هي واحد المجموعه ديال لي جروب دو مو، ولكن عندهم ان سونس. الا ما كانش لو سونس اون بو با بارلي دو لا فراز، حيت لا فراز doit avoir un sens. Donc l'ordinateur est éteint. Donc هذه c'est une phrase. علاش؟ دونك هاد لو جروب دو مو كيكون لينا اون فراز. علاش؟ لان كاين واحد لو سونس. Donc le deuxième groupe de mots, le TGV roule à 400 km à l'heure. يعني TGV كيجري ب 400 km في الساعة. Donc c'est une phrase. Le soleil se lève. يعني الشمس تشرق. إذن c'est une phrase. La fusée se dirige vers la lune. الصاروخ يتجه نحو القمر. Donc صحيح. Donc c'est une phrase. Le portable ou avec l'électricité. هذه ce n'est pas une. Le groupe de mots ما كيعطيناش une phrase. Donc on passe à j'observe et je découvre. Donc on va lire le petit texte. L'ordinateur en panne. إذن الحاسوب en panne يعني في حالة عطب. L'ordinateur de Jamal fonctionne comme il faut. الحاسوب ديال جمال كيشتغل كما ينبغي. Celui de Mina ne fonctionne pas. ولكن الحاسوب نتاع مينا ما كيشتغلش. Papa porte l'ordinateur de Mina chez le réparateur. يعني الأب حمل الحاسوب نتاع مينا وداه لو ريباراتور يعني اللي غيصلحو المصلح ديالو. Le technicien contrôle l'ordinateur. التقني يعني كيدير الكونترول ديالو على يعني كيدير l'ordinateur. Il dit à papa que l'ordinateur est endommagé et qu'il ne fonctionnera plus. يعني قال ليه بأن الحاسوب صافي ضاع وما غاديش يخدم في مرة. Papa laisse l'ordinateur chez le technicien. الأب خلى ديك الحاسوب عند التقني. Et revient à la maison. رجع للدار. Mina ne verra plus jamais son ordinateur. إذن مينا ما باقيش تشوف l'ordinateur ديالها. Elle aura une tablette. إذن غادي تاخد tablette. غادي يشري ليها باها tablette au lieu d'un ordinateur. Donc on va commencer par je manipule et je réfléchis. Observe la première phrase. Comment l'appelle-t-on? Donc la première phrase هنايا l'ordinateur de Jamal fonctionne comme il faut. هنايا هاد الجملة هذه كنسميوها une phrase affirmative. Donc une phrase affirmative. La deuxième phrase compare la première phrase et la deuxième phrase relève ce qui a changé. Donc il a قارنا la première phrase هذه اللي ملونة بالخضر
la deuxième phrase, celui de Mina ne fonctionne pas. هنا كنشوفوا عندنا نفس le verbe. عندنا fonctionne. ولكن le verbe الأول n'est pas encadré par ne pas. هنا كاينه هنايا ne pas, هنا ما كايناش ne pas. إذا شنو غادي نقولوا؟ بالنسبة شنو وقع هو أن le verbe fonctionner qui est conjugué au présent est encadré par ne pas dans la deuxième phrase. هادشي اللي تشونجا من la première phrase la deuxième phrase. Donc qu'est-ce quel est le changement? Fonctionne يعني fonctionne, le verbe fonctionne se trouve entre ne et pas. Entre ne et pas. هذا هو اللي وقع. حنايا كان عندنا le verbe n'est pas entre nous, ne et pas. هنايا le verbe entre ne et pas. أو لا كنقولوا le verbe est encadré par ne pas. La troisième question, dans quelle phrase le fait de fonctionner n'existe pas? يعني شكون فين هو الحدث نتاع لو فونكسيونمون فين ما كاينش؟ واش في لا بروميير فراز ولا في لا دوزيام فراز؟ بيان سور لو فونكسيونمون ما كاينش في لا دوزيام فراز. في لا دوزيام فراز ما كاينش فونكسيونمون ديال لورديناتور، بينما في لا بروميير فراز il y a un fonctionnement. Donc هنا qu'est-ce qu'on va dire? Donc dans la deuxième phrase ما كاينش fonctionnement. Dans la deuxième phrase il n'y a pas le fait de fonctionner. الاشتغال ما كاينش، كاين الاشتغال في la première phrase. Quatrièmement, quels sont les mots utilisés pour dire ce que ce fait ne s'est pas déroulé? إذا شنو هما الكلمات اللي كيخليونا مثلا نقولوا واحد لو فات ما كاينش باش ننفيو واحد لو فات. Donc bien sûr, c'est ne et pas. Les mots utilisés هما ne et pas. Donc هاد les mots هما السبب. لو اننا نرجعوا لا فراز لا دوزيام فراز ونحيدوا منها نو اي با ما غاديش نقدروا ننفيو العباره، ما ننفيوش الجمله، ما غاديش نعكسوها. دابا هاد نو اي با خلاتنا اننا نعكسوا لو فونكسيونمون. دونك لا cinquième phrase, quelle est la place des mots exprimant la négation dans la deuxième phrase? Donc شنو هو المكان ديال الكلمات اللي كتexprimer la négation في la deuxième phrase? Il encadre le verbe. Et ça c'est très important. Donc هاد ne est pas qui encadre le verbe. Il encadre le verbe. Les mots هاد ne est pas, il encadre le verbe conjugué. Le verbe bien sûr ديال la phrase qui est conjugué. Relève les mots utilisés pour indiquer la négation dans les autres phrases. دابا غادي نمشيو نقلبوا على les autres phrases ونشوفوا شكون فيهم اللي ce sont des phrases négatives واللي لا. دونك هنايا عندنا نمشيو نقلبوا على لو فيرب. دونك نمشيو نقلبوا على لو فيرب. هنا لو فيرب عندنا هو porte. Est-ce que le verbe il est encadré par ne et pas? لا. Donc la phrase n'est pas négative. Le technicien contrôle. Est-ce que le verbe contrôle il est encadré par ne et pas ou bien autre chose? Là. Donc ce n'est pas une phrase négative. Dit, le verbe dit, est-ce qu'il est encadré par ne et pas? Donc il n'y a pas de négation. Donc papa que l'ordinateur est. Et est-ce que le verbe est encadré? Là. لاحظوا هنايا le verbe fonctionnera, il est encadré. Il est encadré par quoi? Il est encadré par ne et plus. ماشي بحال قبل كانت عندنا ne et pas. إذا هنا عندنا واحد les deux mots qui permet de faire la négation اللي هما ne
plus. نستمروا. Papa laisse. Laisse, c'est un verbe. Est-ce qu'il est encadré par ne et pas ou la ne et plus? Là, il n'y a pas de négation. Chez le technicien, revient. Revient كذلك. Est-ce que le verbe est encadré? Non. Donc ce n'est pas une négation. Mina verra. Donc هنا لاحظوا بأن le verbe il est encadré par ne. Plus jamais. هنا يجوز. Plus jamais. يعني هنايا استعملنا ne plus ou jamais. Donc غناخدو حنا ne jamais. حيت ne pas عندنا غناخدو ne jamais. هادو سو سون دي مو عاوتاني اللي كيخليونا نديرو لا نيغاسيون. لا ديرنيير فراز لو فيرب فين هو لو فيرب؟ لو فيرب اورا est-ce qu'il est encadré? Non, il n'est pas encadré. دونك هكذا كنعرفوا لا نيغاسيون. باش كنعرفوا لا نيغاسيون بلو فيرب. دونك كنمشيو نقلبوا على لو فيرب. est-ce qu'il est encadré ou n'est pas encadré. ولكن كاين دي كا اكسبسيونيل فاش ما كيكونش لو فيرب encadré. اذا باش ما نقولوش دائما لو فيرب خصو يكون encadré. دونك غادي نشوفوا ربما في لي زيكزامبل ولا في لي زيكزيرسيس. دابا غادي نمشيو نجاوبوا على لا ديرنيير كيسيون. كومون ابيلتون سي فراز. دونك هاد لي فراز هادو اللي لو فيرب ديالهم il est encadré par ne plus ou ne jamais ou ne pas. Donc ce sont des phrases négatives. Donc on passe à la construction de la règle. Complète avec les mots suivants. Mots, négative, affirmative. Une phrase peut être à la forme. إذن هنا غادي نوقفوا واحد الوقفة. Il faut différencier entre les formes de phrases et les types de phrases. كاين عندنا لي فورم دو فراز كاين عندنا جوج. كاين لا فراز افيرماتيف اللي لو فيرب ديالها ني با encadré par ne pas, ne personne, ne jamais, ne rien, etc. ne plus. وعندنا لا فراز نيجاتيف هي الجملة المنفية اللي لو فيرب نتاعها il est encadré par ne pas, ne jamais, ne plus, etc. ولكن كاين عندنا لي تيب دو فراز. ففي لا كيسيون إلا قال لك لو تيب دو فراز راه ماشي لو فورم دو فراز. خصنا نفرقوا. كاينه لا فراز ديكلاراتيف. هذه لا فراز ديكلاراتيف الجمله التصريحيه انتروغاتيف اكسكلاماتيف امبيراتيف. هذوك سو سون دي تيب دو فراز. اما اليوم كنتحدثوا على لي فورم دو فراز. Donc une phrase peut être à la forme négative comme il peut être à la forme affirmative. Affirmative تأكيدية أو لا مثبتة. دونك احنا استعملنا لو مو affirmative. Il fait le fait évoqué existe. يعني الحدث كاين. هنا الحدث ما كاينش. Ce portable fonctionne. هذا الهاتف يشتغل. هنا الهاتف لا يشتغل. إذا هنا النفي نتاع هذه الجملة. On construit une phrase en utilisant les mots. إذا شكون هي لا فراز اللي كنستعملوا فيها هاد لي مو؟ سي لا فراز نيجاتيف. لا فراز نيجاتيف. لا فراز نيجاتيف كنستعملوا فيها ne pas, ne plus, ne jamais, ne rien, ne personne ou encore personne, ne, aucun, ne, devant une voyelle كنحيدوا ال. Donc voilà. Donc les mots de négation les mots de ولا كنسميوهم les éléments de négation. شي مرات كنقولوا les mots إذا راه جاية من هنا les mots de négation ولا les éléments de négation encadre le verbe au temps simple et l'auxiliaire au temps composé. إذا شنو بغاو يقولوا لنا هنا؟ بأن فاش كيكون عندنا لو طون سامبل كنأونكادريو لو فيرب. فاش كيكون عندنا لو طون كومبوزي كنأونكادريو فقط لوكسيليير. فوالا غندوزو دابا لي زيكزيرسيس باش نديرو لابليكاسيون ديال هاد الشيء هذا. بور بيان كومبروندر هاد لا لوسون غادي نمشيو ل جو مونطرين. دونك ليكزيرسيس 1 سوليني لي فراز نيجاتيف. اذا شنو خصني ندير؟ انا دابا طحت في هاد ليكزيرسيس في ليكزامان ولا في الدوفوار غنقلب على لو فيرب.
هنا عندي le verbe le temps simple. هنا عندي avoir c'est un temps simple. Vol هذا هو le verbe. Ouvrira هذا هو le verbe. Dépose هذا هو le verbe. Évolue هذا هو le verbe. دابا هنا عاوتاني غادي نشوف est-ce que le verbe est encadré par ne pas, ne plus, ne jamais, ne rien, etc. ولا لا. دونك غادي نجي نشوف هنايا كنشوف بان عندي ne plus. لا دوزيام فراز ما عندي لا ne pas, na ne plus, نا حتى شي حاجه. لا تروازيام فراز عندي ne jamais. لا كاتريام فراز عندي ne غير هنايا تحيدات حيت تلاقاو جوج ديال الساكنين. لا كاتريام فراز لا ميم شوز ne jamais. لا ديرنيير فراز لا. اذا شكون هما لي فراز اللي غادي نسولينيي؟ هادو جو في سيلينيي هاد لا فراز وهاد لا فراز وهاد لا فراز وهاد لا فراز. هادو هما لي فراز نيجاتيف. هادو سو سون دي فراز افيرماتيف. علاش؟ لان ما كاينش لي زيليمون دو نيغاسيون. La deuxième question transforme ces phrases affirmatives en phrases négatives. إذا عندي دي phrases affirmatives وخصني نرجعهم نيجاتيف. إذا شنو خصني نستحضر؟ خصني نستحضر نو جامي نو بلو نو إتسيتيرا. إذا هنا خصني عاوتاني شكون هي اللي خصني نعرف نستعمل. دونك شكون في هاد لي فراز اللي شكون اللي غادي نقدر شكون اللي غادي نستعمل. دونك كذلك هنايا لو فيرب خصني لو فيرب اللي غنأونكادري. هنا سي تيليفون كوت كوزان فواياج لي اوفريي فون. هنا طون كومبوزي غنأونكادري لوكسيليير. دونك خصني نطبق داكشي اللي شفنا في لا ريغل. دونك لو تران كيس كون فا دير لو تران نو. دونك غادي نستحضر نو ثم لو فيرب غادي يشد الوسط pas à grande vitesse. La deuxième phrase, c'est téléphone portable. C'est téléphone portable ne. Le verbe coûte pas cher. La troisième phrase, mon cousin voyage seul. دابا هنايا يعني مون كوزان كيسافر بوحدو، ولكن الا بغينا نقولو ما كيسافرش شنو غادي نقولو؟ غادي نقولو في مره ما عمرو سافر. ستادير غادي نقولو مون كوزان ne. Le verbe voyage jamais seul. ما عمرو سافر بوحدو. العكس نتاعها ما عمرو سافر. Les ouvriers vont à l'usine. دونك العمال مشاو للمعمل. دونك الا بغينا نفيوها شنو غنقولوا؟ les ouvriers ne vont plus. ne vont, le verbe vont, plus à l'usine. La dernière phrase, هنا غادي نستعملو pas, ne pas. Il n'a pas وغادي نحيدو e لأن e. Il n'a pas. Il n'a pas entendu. كنخليو le verbe bien sûr participe passé. Des informations. Il n'a pas entendu des informations à la radio. Donc on passe à la troisième question. Dans chaque phrase, on tourne les mots de la négation. Donc هنايا غادي نقلبوا على les mots de négation. Donc علاش غنقلبوا؟ le verbe هو اللي كيعطينا. بعض المرات ما كيكونش فاش كيكون le verbe n'est pas conjugué à l'infinitif كتكون حاجه اخرى،
ولكن la plupart des cas فاش كيكون عندي le verbe إذا هنا le mot de négation هو ne personne. بالنسبة لا deuxième phrase ne jamais. بالنسبة لا troisième phrase ne rien, ne plus, ne pas. إذا كلهم هنا تستعملوا في هاد لي فراز. دونك غادي نمشيو لا ديرني جو ميفالي. souligne les phrases négatives. إذا غنقلب على le verbe. Les techniciens fabriquent. Rentre, a, quitteront, montre, annonce. إذا شكون هما اللي qui sont encadrés par le verbe, par les mots de négation. هنا le verbe n'est pas encadré. La deuxième phrase عندنا ne jamais. La troisième phrase عندي ne jamais. La quatrième phrase ne plus. هنا لا وهنا لا. ما عنديش لي مو وبالتالي لي فراز كون فا سولينيي اذا هما اللي عندهم لي زيليمون دو نيغاسيون. هادو هما لي فراز كي سون نيغاتيف. دونك غادي ندوزو لا دوزيام كيسيون. transforme ces phrases affirmatives en phrases négatives. اذا عندنا دي فراز افيرماتيف غادي نحولوهم. اذا غنستحضروا عاوتاني نو با و نو جامي ايتترا. Donc, la maman prépare une omelette. Donc, je vais la maman. Finalement, le verbe prépare. On va ne pas, ne prépare. Ne prépare pas une omelette. La deuxième phrase, il va en ville chaque dimanche. Donc, chaque dimanche, donc le verbe ديالنا هو va. Donc, il ne va jamais. لأن chaque dimanche كتعبر على le temps. Donc, il ne va jamais. كيمشي كل dimanche. العكس ديالها ما عمرو ما مشى. هذا هو المقصود. Il ne va jamais. فاش كتقول il ne va pas يقدر شي مرات يمشي. il ne va jamais en ville. وكنحذفوا chaque dimanche. أو الليل بغينا نديرو مثلا il ne va pas en ville chaque dimanche حتى هذه ça marche. ولكن donc mon frère aime les bandes dessinées. Donc, qu'est-ce qu'on va dire? Shina ou le verbe. Le verbe ou aime. Mon frère n'aime pas هاد n'aime pas. هاد pas ديما كتعوض كلشي نورمالمون. يعني الا بغيتي دير لا نيغاسيون غير با راه ممكن، ولكن شي مرات كتصلح انه نستعملوا d'autres éléments, ne jamais, ne pas, ne plus, etc. Donc, on va la troisième question. Dans chaque phrase, entoure les mots de négation. Le verbe prenne, a, pense, on. أنا دابا كنحاول نركز على هذا الشيء لأن كنعطي لا ميثود. انا سكي مانتيغيس سي لا ميثود. بالنسبه لليليف شنو هي الطريقه. ما هو باين بانه عندنا نو بلي محفوظين. هنايا نو بلي كذلك، هنا نو جامي، هنا نو جامي، وهنا نو. دونك هادو هما لي مود دو نوغاسيون حنا درنا ليهم l'entourage. Donc voilà, c'est la fin de la séance concernant la négation, mes apprentissages de français 6e année prime.